Hola, soy de nuevo yo y voy a enseñarle cómo se juega este juego y voy a enseñar cómo se derrota. Entonces vamos a jugar de nuevo la misma partida porque no sé si me ha dado la segunda partida o es que la segunda partida ahora mismo. No sé, se habrá bugueado o algo en la partida esta del primer objetivo y se habrá bugueado. No sabremos. Entonces lo que tenemos que hacer ahora mismo es coger anillos, derrotar totalmente a los otros enemigos. Y si no, vamos a saltar aquí. Y si no le han dado el botón de suscribirse, denle porque si no, si estuvieran aquí sería mejor. Y saludos para Alex, también para Botanitas. Y vamos por acá y coger los anillos. No sé por qué suena mal el sonido. Y vamos por aquí andando. Saltamos de nuevo. Vamos corriendo, rápido. Casi no pilla ese enemigo porque menos mal que tenía atención a ese enemigo porque si no yo lo mataría. Y bueno, ha caído algo del árbol, así que lo vamos a coger. Vamos a cogerlo porque no sé si habrá salido en Sonic Boom, porque todavía casi he llegado al Dr. Nema. Y vamos a matar a algunos enemigos para que nos dé algunos mapas, porque ahora mismo cuando he estado grabando no me ha salido eso, no me ha salido el otro mapa. No entiendo por qué, porque se habrá bugueado o algo el juego o tendré que reiniciarlo o hacerlo de nuevo. Así que vamos a jugar bien. Y si aquí está la banderita muy cerca y ya ganamos esta partida. No sé lo que está pasando. A ver, vamos corriendo a coger moneditas. No sé lo que ha pasado, pero tendré que resolverlo yo después. Porque si no lo resuelvo después, porque no sé lo que pasa, que se habrá bugueado los mapas o algo, pues entonces no sabremos lo que le pasa a los mapas, porque no se activa ni nada. Entonces pues se llama O-Gravy 1, o sea, el primer mapa. Lo que tenemos que hacer es justamente, y ya lo he puesto en pantalla, y si lo ven, véanlo, porque es precioso el paisaje. Y vamos a jugarlo, porque es muy fácil de jugar, porque yo lo aprendí en Sonic normal, pero es que lo que quiero es que lo diferente de este juego es la carne, esta de anillo. Y no entiendo por qué hay otra cosa nueva de los juegos esta, que cuando cogemos esos anillos, no lo entiendo. Y lo único que tengo que hacer son coger monedas y justamente matar enemigos y también desbloquear mapas. También al boss del Dr. Eggman. Y también le den a la campanita si no se han suscrito. Y también denle like. Y por si no se han suscrito, denle a suscribirse y también estar con nosotros. Por si quieren algún día respondernos, pues les responderemos a ustedes y estaremos hablando con vosotros
si habéis visto este vídeo, hablaremos con ustedes y entonces estaremos hablando un poco con otros amigos y otras cosas. Y lo que tenemos que hacer es hablar un poco, hablar y también vernos, como en videollamada y esas cosas. Y lo único que tienen que hacer es poner los vídeos de Cocinando con el Mister. Y lo único para suscribirse es dándole a la campanita. Si lo saben, no hace falta que lo digan. Y lo único que tengo que hacer es matar enemigos, coger anillos y también desbloquear el otro mapa, el segundo acto, pero no sé por qué no se me ha desbloqueado todavía. Vamos a ver lo que pasa, no sabemos lo que pasará. ¿Por qué ha pasado? ¿O es que se ha bugueado? Mañana lo seguiré buscando, lo que ha pasado, lo que he visto yo. No sé lo que habrá pasado. Así que mañana lo descubriré y entonces ya sé qué será. Y entonces, sin más despedirnos, si quieren mañana grabo otro vídeo porque mañana tengo el día libre, ¿vale? Tengo el día libre porque mañana no tengo nada de colegio y entonces le grabaré otro vídeo. Si les gusta a ustedes, pues grabaré otro. Y entonces estaré con ustedes hablando. Y si no estáis suscribidos, pues entonces sí, despedido. Suscribiros si no estáis suscritos. Y sin más despedirnos, hasta el próximo vídeo. Muchos besos.